arkadaşlar, Mark Survival Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Minecraft Survival Games'te par 70 netteyiz ve tek başımızdayız. Biraz laglıyım, kusura bakmayın, FPS'im düşük çünkü arkada video renderlanıyor. Sizin dün izlediğiniz videoyu ben şu anda renderliyorum. Evet, dediğim gibi bugünkü konumda birisi banlandı galiba. Bugünkü konumda en sevdiğim YouTuber'lar. Hop, kılıç bizde mi? Bizde sen. Şöyle gidelim, fakat çok laglıyım dediğim gibi, bakar mısınız zaten anlaşılıyordur videoda da. Yani böyle lag yok, öyle değil. Best efsane. Bu chest'i iyi ki açmadım dostum. YouTube'da en sevdiğim kişiler kimler? Ben direkt konuya girmeyeyim gerçi. Umarım videonun ortasında da render bitmez. Çünkü o ekrana gelmesin seçeneğini seçmeyi unuttum. Evet, ama bitse çok güzel olurdu. Neyse, orayı keserim, inşallah videoda biter. Yani lagında geçmiş olur. Ve Texture Pack'in linkini istiyorsanız da veya ismini istiyorsanız da ben direkt ismini göstereyim size. Önceki videomdaki gibi. Dynamic Duo Red. Pack yazarsanız, sonuna Minecraft Pack yazarsanız büyük ihtimalle çıkar. Dediğim gibi işte YouTube'da en sevdiğim YouTuber'lar hakkında bahsedeceğim. Bakalım nasıl oldu setimiz. Evet, çok daha iyi oldu. Şimdi bir chestplate lazım bize sadece. Bir chestplate bulduktan sonra konuma direkt girişeceğim. Veya şimdiden başlasam mı? Çünkü bayağı iyi oldu setimiz. Ya arkadaşlar, ben ciddi bu Fraps'a geçtikten sonra FPS'im ne kadar iyi oldu bilemezsiniz. Hop, şu adamı kesersek. Bence eğer Bandicam kullanıyorsanız Fraps'a geçmenizi tavsiye ediyorum. Hop. Yes. Evet. Şöyle. Bu adam da chestplate yoktu gerçi ve hemen bir Diamond Sword craftlayalım. Diamond Sword'layalım. Evet. Neyse. O adam bizim onu görmediğimizi sandı ama F5 keyif hissi. Şunları biz mi yapmıştık? Evet, neyse. Dediğim gibi bugün o konuda bahsedeceğim işte. Daha aklıma gelen çok güzel konular var. Fakat onlarda da tek bir videoda bahsedeceğim için yani ayrı videolarda bahsedeceğim için şu anda o konulardan bahsetmeyeceğim. Ama gerçekten şu an içimde öyle bir heyecan var ki, yani bu kadar konu hiçbir zaman aklıma gelmemişti. Benim eski videolarımı bilenler zaten videoda konu bulduğumu bilirler. Ben önce de videoda konu buluyordum. Ya diğer kılıçları atmayacağım çünkü, yani taş kılıçları atmayacağım çünkü gelişmeyen adamlar bunları bulabilir. Normalde atarım, şüphesiz atarım, fakat şu anda videodayım, laglıyım, video dışında bile laglıyım. Bunun için hiç atamayacağım. Hop, çok iyi. Şunu atalım. Şöyle. Yayımız var mı? Varmış. Ses duydum sanki ama. Ben direkt bahsetmeye başlayayım, zaten bayağı geliştik ve oyun bitmeyecek de, neyse. Ben bahsediyorum direkt konumdan. En sevdiğim YouTuber, yani YouTube'da en sevdiğim videolar, en sevdiğim kişiler. Birincisi Doğu Taşak. Zaten bilmeyeniniz yoktur, eski kanalı Nova Punch, şimdi Doğu Taşak olarak yeni bir kanal açtım. Çok seviyorum kendi videolarını, çok değişik içerikler yapıyor. Umarım gelişirsin Doğu abi. Kendisinin gelişmesini umut ediyorum cidden. Onun videoları da çok güzel. Gidip izleyebilirsiniz onun videolarını da. Aşağıya link koyacağımı bilmiyorum. Unutabildim, o yüzden siz
kendiniz bulabilirseniz sevinirim. Doğu Taşer yazarsanız zaten ilk çıkacak kanal odur. Doğu Berk abinin videolarını çok seviyorum. Yani en sevdiğim YouTube'da kişilerden birisi. Ve bu arada aklımdayken söyleyeyim, diğer video için spoiler olsun size. Diğer videoda bahsedeceğim konu TG'lerle alakalı. Evet, bunu da söyleyeyim, yoksa söylemeden duramayacaktım. Of, 9 FPS alıyorum ya. Dediğim gibi TG'lerle ilgili ve şimdi Allah, birisi bizi yaktı. Olamaz ya, olamaz. Kaç. Ölemem. Öldük. Olamaz. Ben neden böyle bir şey yapmaya kalkıştım bilmiyorum. Neyse. Olsun, ben konumdan bahsedeceğim. Gerçekten artık sıkıldım çünkü. Aşırı derecede fazla video çekmeye çalıştım. O yüzden hiç tekrar video çekmeye uğraşamayacağım. Bu arada arkadaşlar Audacity'yi neden bıraktım derseniz, çünkü o Audacity, yani söyleyeyim daha doğrusu, Audacity'yi bıraktım. Neden? Çünkü Audacity'de yaptığım şeyde ses kayması olmuştu ve yani Skype'tan yazan arkadaşlarım beğenmemişti videoyu. Onun için bıraktım dediğim gibi. Şimdi bu video sevdiğim YouTuber'ları ben sayacağım size. Birincisi Doğu Taşer dediğim gibi. İkincisi Kutay Dalkılıç. Kutay PvP yazarsanız onu da bulabilirsiniz kanalı. O da çok güzel videoları. Çok seviyorum onu da. Bir başkası Hakim Kerem. Hakim Kerem'i de zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. O da yenilerden, yani YouTube'da yenilerden bu ikisi, yani yeni tanınıyorlar da, öyle söyleyeyim. Aslında ben de yeni tanıdım birazcık, fakat kendilerini çok sevdim gibi. Ve onların videolarını da siz de izleyebilirsiniz. Hakim Kerem yazarak onunla gidebilirsiniz. Diğer birisi kim var? Yağız GG var. Yağız GG, evet, TG'liyim. Yağız GG'nin de videolarını çok seviyorum, fakat uzun zamandır izlemiyorum. Kendisiyle bir aramızda bir şey oldu. O yüzden fazla süredir izlemiyorum. Birisi aramızı bozdu, sağ olsun. Tamamdır. Şimdi dediğim gibi başka kim var? Videolarını sevdiğim. Aklıma gelen kim var ki? Bakalım. Başka videolarını sevdiğim o kadar fazla kişi yok. Birazcık kim? Enes Batur var. Evet, zaten bilmeyeniz yoktur. Ne demek Enes Batur? Bunun videolarını da çok seviyorum. Çok sarıyorum. Neyse. Bu kadar yeter sanırım. Yani zaten bu kadar kişi takip ediyorum lütfen. Yağız TG değil. Bu arada GG'mi söyleyeyim. Neyse. Bu videoyu beğenmişsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşarak da bana da destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye. Call me on